Gwobr Ffuglen Prifysgol Aberystwyth. Esgyrn. Heiddwen Thomas. Y Lolfa. Syllodd Tom yn gegrwth ar ei ffrind. Rhyfeddodd fod bachgen mor ddi-chwaeth yn gallu bod mor ddeallus. Not just a pretty face, tell. Menywod yn cyw o lan os feddwl nhw bod fi'n full package. Don't want them to do that. Licio bach o challenge. Teachers rhywun peth. Paid byth dangos bod ti'n gallu neud rhywbeth neu bydden nhw'n disgwyl mwy mas o ti. Act thick, so nhw'n disgwyl dim byd wedyn. A maen nhw yn gorfod rhoi'r atebion i ti yn y diwedd, tal. Dim eisiau ti feddwl am beth i fe wedyn, just sit there and take it. Llyfr Glas Nebo. Manon Steffan Ross. Y Lolfa. Fedrwch chi ddim stopio'r hyn sy'n ar y gwynt. Ceiais bob ffenestr wrth gwrs, a chael llenni. Gorweddais yn ymwelu, Sion wrth fy ymyl, y dwfei dros yn pennau ac arogl cwsg bron yn mygu. Credwn yn sicr bod ni'n mynd i farw yno yn y gwely. Sion a fi. Byddai'r cwmwl yn ein mygu yn y fan ar lle. Syrthiodd y ddau ohonom i drwmgwsg. Mae yna waith ffyrdd o ddarfod. Ynys Fadog. Jerry Hunter. Y Lolfa. Ac yn tain 20 oed, aeth Enos Jones ar long ym Mhorthladd Caernarfon a glanio nifer o wythnosa wedyn yn Efrog Newydd. Roedd yr Unol Daleithiau yn dal yn wlad ifanc iawn, a gwyddai Enos y cynigiau gyfleoedd lu i ddyn ifanc nad oedd arno ofn mentro. Ymfalchiau yn y ffaith fod ganddo Saesneg gwell na neb arall yn ei deulu cyn iddo hwylio Gaernarfon, ac roedd wedi gwella'n arw yn ystod ei ymdaith yn yr Amerig.